Dear aku, sepertinya sudah lama kita tidak berbicara berdua begini. Aku merasa kamu tidak benar-benar mendengarkanku ataupun menaruh perhatian padaku. Kamu ingat tidak kapan terakhir kali kamu memuji diriku atau mengapresiasi diriku karena kita berhasil melakukan sesuatu? Coba ingat, kapan terakhir kalinya kita duduk berdua, cuma kamu dan aku, dengan segelas minuman kesukaan, sembari mendengarkan musik kesukaan kita. Cuma kamu dan aku, membayangkan dunia di sekitar kita. Aku adalah kamu, kamu adalah aku, dan aku rindu padamu. Aneh kan? Sejak kehadiran orang ketiga selain aku dan kamu, kamu jadi sibuk. Perhatianmu seakan teralih dari aku ke dia. Sampai saat dia meninggalkan kita, kamu pun tetap meratapi kepergiannya dan tidak menghiraukan keberadaanku. Padahal, aku selalu ada untuk kamu. Dan aku tidak pernah sekalipun meninggalkanmu, meskipun seluruh dunia runtuh di hadapan kita. Kita berdua ini satu, tidak akan pernah terpisahkan. Sakitku adalah sakitmu, dan sakitmu adalah sakitku. Aku akan menjagamu seperti kamu menjagaku. Aku akan membahagiakanmu sebagaimana kamu pun membahagiakan aku. Ketika kau menyinariku, aku pun akan menyinarimu. Kita berdua ini satu. Aku adalah satu-satunya sosok di dunia ini yang tidak akan pernah membuatmu bertepuk sebelah tangan. Apa berlebihan jika aku memintamu untuk berhenti mengejar sesuatu yang tidak pasti dan mencintaiku lebih dulu? Bila kamu dan aku bersatu, kita bisa melawan dunia. Bila kamu dan aku menjadi satu, kita tidak akan dapat dihentikan. Kita berdua bisa mengguncang dunia, andai kamu meminta bantuanku. Ayo kita bangun bersama-sama. Kita berdua akan baik-baik saja selama kamu punya aku. Kamu tidak pernah sendirian. Aku selamanya di sisimu. Lupakan semua hal yang menyakitimu. Ayo kita kabur ke salon berdua. Kapan kita mau lanjut baca novel yang sudah kamu beli, tapi belum selesai kamu baca karena kamu terlalu sibuk mengejar cinta lain? Ayo kita nge-gym biar tubuh kita kuat. Makan yang enak bareng keluarga atau teman lama. Tapi bawa aku. Kamu jangan pergi sendirian lagi. Aku adalah kamu, dan kamu adalah aku. Tolong terima cintaku untuk kamu, dan cintai aku kembali.